musik nami. Masuk mengaktif. Badamang mamusik na bartusi. Ate manang dihita saluhukna namar hula-hula buru. Raja nami di hari nauli di bulan nadenggan doh di tahun parasianon. Dinarak mangudur hok kita anak doh boru ni huriai. Imanang majalo paso-paso pardonga saripeo na sida. Sia tonga-tonga ni huriata marhite na posona. Ima anak nami nang gabe helamu. Borumu nang gabe parumen nami. Las roha nami raja nami. Dison roh kami pasahaton tudu-tudu si panganon. Lau pasangapok kamu hula-hula nami rajai si topul. Molo tung pesongono si panganon na di pasahat tami. Tunglas marohamu raja nami. Songon nidok si tua-tua madahonon. Si titik si gopa golang-golang pangarahuna. Tung songonope si panganon na boy terpatu pahami. Tuhan debatama namang goki pasu-pasuna. Matutu. Saha mande rajai. Muliate sonari pe rajani boru. Neng romahami mendapat kamu dibuka cari dia nakin nunga tutu rohamu mendapat kami jala pasaton si panganon ju natabu ju nomor saudara las rohanami rajani boru sonari pe hampe ro mendapat kamu
Raja ni pamurun nami dinarohami mabuan deke sumudurudur deke tio deke sahat deke nauli dilas nirohata dia pala sadarion nang majalo pamasu-masuon pardonga saripion ima anak muna nagabehela nami buru nami nagabe paromem muna otik sesadia peam boru deke sahat deke silas nirohan opasat tami tuhamu selasma rohamuna jala mabuanak kanauli akan adeng gama tujuluanon di ulota nang dia pala sadarion soni ma hatana butima marjalang ama debata namar habang so di banogijang puji-pujian di pasat tam Tuhan di sude asido orang roham nadi paturo ko Tuhan di pertekenon ima Tuhan nama ngalap pamasumasuon yang kon nami sian jorom nunga di hape ko Tuhan tangan muna ba di marhite hite naposom mulata di ho Tuhan di lasni rohan nami Tuhan namar pungham di bagasot Tuhan namar hulo beru Tuhan nai pasaton sude akan hobar tu akaparuton nami manong-anongay mo ho Tuhan jalo jogjog mo ho Tuhan di pungan nami on asa homa tongtong na mamumulay doho na mangujungi pungan nami di akadongan nami na mungkin di bagasan kaperdalanan pasal kasama na sida Tuhan asa boy na sida sahat tu bagasan sonang suari bro kami perjumpa nang soni Tuhan di kebelah dua pihak Tuhan asa pasada mahami bagasan asido orang roham Tuhan si panganon si num nadi pada de roham dihami Tuhan bayan menjadi perguna baru nang dilihom dihami martangnya kami Tuhan nama ngasahon gorni anak Yesus Kristus Tuhan nami amin amen nasi gopang golang-golang pengaruh na ide penabui amang raja doho sudin di gogona sudeta dan alas rohanami. Hatani debata na bagi ujah dihita imana tersurat di saya 26 ayat 7 son madu desi di hata Indonesia yang hatinya teguh kau jagai dengan damai sejahtera sebab kepadamulah ia percaya hubar tu sakap na ujak do di payan ho dame matutu ai mamalom ni roha mida ho do ibana ido yang gosahana matangi yang mahita manginang
Mulia Tuhan, siala asidot holong ni roham, nasa totong mandongan kami ali Tuhan. Tarlumobi mali Tuhan, di bagasan sadarion tutu, marlas ni roha dohami ali Tuhan. Alanunga manjalo pasu-pasu parbogason, ima anak dohot buru ni huria mali Tuhan. Imasian keluarga, rumah horbo, dohot keluarga si tompul. Tutu ali Tuhan, di bagasan las ni rohanami, nuaingon ali Tuhan. Jalanunga behami mangulon marhite si panganon do sinumon nasia koi ale Tuhan. Jalana porsea dohami ale Tuhan. Ho nama masu-masu sude si panganon do sinumon nanunga di pangan hami. Gabe gogo nai baru di bagasan pamatang nami ale Tuhan. Asi roham ale Tuhan mangido hami tuho. Di ulaon na mangihut ale Tuhan. Homale Tuhan nama masu-masu sude keluarga. Acara demi acara saat tuna ujung nale Tuhan. Boi mardalan dohot denggan, dohot lasni roha ale Tuhan. Jala di bagasan sadani roha, dohot hadamean nasiako. Asi roha male Tuhan. Homa totong ale Tuhan namandongani sude keluarga. Namandongani sude aka ulaon nanaing dipatu pasadarion ale Tuhan. Jalan non ale Tuhan di nanaing mulak sude keluarga tu bagas nasidabe. Homa tong ale Tuhan namandongani. Nadao manang na jonok ale Tuhan. Dongani male Tuhan. Padao masude aka marasian nasida le Tuhan. Asatong marlas ni roha nasida le Tuhan saat tu bagas nasida be marpungu dohot keluarga. Asi roha male Tuhan godang dosa ngadiulo kami. Sesama ya le Tuhan asatama hami gabay haporan di pasu-pasum. Umatangiang na di pasat hami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Roha masadario si sol hot binang akatodongi dina macalo pamasu-masu oko doho toro ami sebagai joro di tuhatai marhite na posonai iho amang pangoli hahologi na di olivi aju ibana di hagaleona Asagabe sorry para si pujion na patas marrohai. Sai gabe jala horas mahamu maranap ng marbolu. Saun madua parsari peomu di pasu-pasu Tuhani. Atong pasap hadiriamu Tuhani na satu rengolumu. Tuhani, nampurani, nadua-duani. Marlas ni roha masadario si sol hot binang akatodongi dina majalo pamasu-masu oko doho toro ambi jabaga zoro di tuhatai marhite na posonai oh amang pangoli paholongi na di olivi aju ibana di hagaleona Togu ibana maradat nang marhuriai Asagabe sorry pada si pujion na patas marrohai Sai gabe jala horas mahamu maradat nang marbolu Saur madua parsari peomu di pasu-pasu Tuhani Atong pasang apa dirimu Tuhan yang satu rengolumu Jalan
Tuhan. Gogo di bata di paradato, tasogorinan di parsaora, mardame-dame di galup di ngana, sunebar patuturan, berayo puta si jolo-jolo tubuh, ikon ingoton dia kana parburi, ingot baik dalihat na tolu, bingolumi si ganupari. Dunia mangalaka dapat persaulian emenesita batua pelingo manisi boro debatado namar tua versi dari paroro. Gogo di Batak di Paradato, tasogorinan di Parsaora, mardame-dame di Galup di ngaran, sunemar partuturan, berayo puta si jolo-jolo tubuh, ikon ingoton dia kana parpuri, ingot mai dalihat na tolu, bingolumi si ganupari. Dia palatikyon nunga marnatapak tutu nang perupani ro tarsongon si mia nalaho madingiton hita deh. Jadi narohanami sian hami apalagi son jongjong donga sapungonmu punguan parna betung humaliangna imana naing pasahaton songon tupak nami jala disodo sekalian dohot GTTR dohot aha nahombartu anggaran ni naung tapatupa inarohanami dison unang pola berek kamu sadia gudangna ale berek kamu ma siad dos ni rohani punguan na pasahaton songot tada na dohot marlas ni roha di ulaun ni pamasumasuon yana kota dia pala sadarion dari parjolo maratu pengantin molopetungan non akan nasihat boy maranon tabon nami meludung mula sian ingananon alai songon patujuluna majora dia palatikyon nakiningan nunga majalo pasu-pasu hamu marhite sian padita naung pasahaton hata nasiatu hatta imara intina mupahata na asing manang akan nasehat tabba-tabba doi dihamutar lumobi
di dua pengantin ya, untuk adik kami ya. Demikian juga sama inang boru si topul. Jadi dapur lagu jang si hadaun nami asa songon dari unda tua matong tu kedua dohonon nami mak pinatikon hujur mainna tuto mengatapian tungtu dia pe hamu mangalak kamijur saitong ma dapotan parsaudia bumaina tabisu ibonani pinasa saitubu ma dihamu di keluargamu na baru aka anak na bisu dohot beru na uli basa Matutu dihamu na tua-tuai situa amang erma horbo inang boru si majuta do keluarga do haulang hami dina tua-tuai apalagi ra songon anggi namiom mara tarsongon na parbudi na berkeluarga sian peparamuna marhitiom mara asanggiat tu akar namang dilew tu hatama ditabai hahipason dohot tarlumobi tu inang muda. Jadi dia kiope songon hatan inda tua matong pasahaton nami asa ador hadukka maina tugu-tugu ni lebu ador hatiti bain tugu-tugu ni horbo penggeng mahamu saruma tua paihu tihu pahoppu sahat tunamar nini sahat tunamar nono mau lihat ya ma. Jadi disor ala neng borhak mahami dah pola gajang si dokonon nami ala narodo tong udah nolo daktar bigi makana mangidu hami tu parmusik nami Marsiolia parnai parrohao baire kandenga parrohao baire kandenga ai abajo ai do parna si do caro ireina Marsiolia ai abajo ai do parna si do caro ireina Marsiolia ai molong isi malungu parnai saradi amma muse margana lau museva tutano caro parnai ibahemman isi margaditi ai molong tutano papa parnai ibahemman baru are selatan parnai di Bahemman isi dali munde saria goda anak di parna dunna sojari doi Marsiolia saria goda anak di parna dunna sojari doi Marsiolia hey! Pesta parnai tutariraro sarani roha nasojari Marsiolia parnai parrohaho maire gandenga parrohaho maire gandenga ai abato ai do parna si toccaro ireina Marsiolia ai abato do parna si toccaro ireina Marsiolia ai molo bisi malungu parnai saragi gomma muse margana la useva caro caro parnai di Bahemman bisi margagiti
si dari munte Sadia gora anak di parna Tunna so jadi roi Marsiolia Sadia gora anak di parna Tunna so jadi roi Marsiolia Jadi songon ni dokon di situ tua mah honokku di hoamang niko. Tuwin na lak di tua lak tua sikorung di dolok di purba tua. Saya tua anak mahonang harap sangap doh buru na mertua dongam mula sahat tuna rumah tua. Asa binati huzur menna di tobi ni tabiat. Tu dia hamu mangalaka saya tu sima di ramoti Tuhan. Jadi di ho anak ni dainang di son rodo hami dongat tubum rumah hopo rodatio narosiat Palembang doho nasihat tajung ini dilas nirohami suang songonino nang las nirohanami jadi dohono masongoni dokon tua ador haduk kemen togu ni lobu ador hatiti togu ni horbo peng saur matua maho anak ni dainang patogu pahopu sahat tumar nini sahat tunamar nono asai mestabba tua menna perlinggo man si woro Tuhan tadewa tama silehot tua saluhut mahita di paroro asa saha menna solu saha matu tiga ras toho di rodang ni bulan hupa saha tami songon pangurupio toho saya sahu mahita saluhut tu panggabean saha tu parhora So voy pe ahora tu parerang edana Paso montón tira na no mi pasaría Alai sumena que le kira dan jadi hati kala Anak koti
marga dia. Naso tari huton awe karongan Jara bola marsa kau di sini Alayana kau kira dan dari hati galang Sia donga magorang nai Gogo pemasari Ariana modari Lau persikola hogeleki Ai kodo sikola Sati potibora Sita mina dola pogoki Arhoi Hoi pea Lauda Tudolo tutorua Daria asal masalah kira saya satu tujuan anak kopi doa sang apodia. Marjam tangan Jaga Marso Donga kira Marsera Marberlian Wah ya weh Alai sudena gele kira Dan jadi hati tinggalan Anak koki Dona marga dia Coba Aso tari uton Awe akarongan Jara bola marsa kau di sini Alayana kau kira dan jadi hati jalan Sia donga magorang nai Gogo pemasari Ariana modari Lau pasikola hokeleki Ai kodo sikola Sati potibora Sita mina tola bogoki Tu madok moliate tua mata perdikan bahasa Alai ledo betiki dihitai paslon sah ditikyon Jadi tuhamu lain nami dot iboto nami dison rodo hami ima pungatta persau tahun pom talang duku suka mulia di sialan itu ima beri nami siara naknya merjalo pas-pason dabadia sebagas ni joron tuatai jadi dison lae do itu oma pungatta persau tahun pom talang duku suka mulia lau pasahaton ima anggaran dasar ni pungatta dot keteter ni pungata tuhamuna keluarga opu lain nami opu bonita doli doh boru dison lae do itu oti iman nggodangi hita ramabain anggaran dasari jala untuk hita di jadi lasma rohani lae do itu disonate jadi songona itu tutu madonokku ador haduka mena tugu ni lobu ador hatiti tugu ni horbo nang saruma tua malaiku do ibotokku pairing-iring pahopu satu namar nini satu namar nono jadi kepada bere kami siara ya inilah kumpulan persau tahun ya jadi tadi juga udah menerima pemberkatan dari gereja tadi apapun nasihat dari pendeta tadi camkanlah itu dalam keluarga bere kami ya jadi songon hati situ menurut kutu bere nami kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai di hatiku kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai di hatiku damainya seperti sungai damainya seperti sungai damainya seperti sungai di hatiku
kacang koro di turang-turang, oh si kacang koro, oh si kacang koro di turang-turang, oh si kacang koro. KBRI kami cepat diberi momongan ya. Jadi apapun nasihat-nasihat dari orang tadi, dari tua-tua, camkanlah itu di dalam hati ya. Jadi songoni majo hatan labui tardokonau mardonga moliate butima. Musik lagu Simajuta. Ulu. Anak bayi dua doi jatuhan so mari pilih siapa mai anak siari baik tolu utagauli si maju tak tahe tahu gawe doi siaponi raja si hotani tolu manai sana mamorunai margau stopu kuntabu si gupar utara si nosornai si topu kana pai dua doi namangala peruaruani namanoban dulu pagala-gala imahuta nasi nosornai si pai tongai huta bulu mai arasia purani namagala poribanai foruna pemai tumora job siraiti nasia luat marobi di era kemajuan tarbarita doang margai so tujung di Portivio pasangkat nang sarjana rodi jenderali toroko nang maju siani si maju tak si tolu sadainai Tarlumobi di inang opung bonita boru ala anggota sian punguan ina HKBP Betfage. Jadi rodo hami inang tuson turut di dalam sukacita keluarga inang di Bagasan Lasniroha ala inang omahami punguan ina HKBP Betfage jala di tangyako kami ma sayang giak ma di keluarga yanakoni inang dengan sude rumah tangga nape yang menjadi dasar adalah Kristus jala saya di pasu-pasu debatama sude aka ulau muna ima hurasa sia kami dangadong be jadi dipanggil dohami ma musik Gabe. amin haleluya. Sombama Jehovah de batata amen haleluya si gonggong langita non rodi isina amen haleluya kahitala marsikam tu jalona amen haleluya
jala marpangidua kami mohon izin tuhamuna senior nami na adong di tempaton moloboy rap jongjok kita saluhna. Jadi molate nunga dison nasida dihamuna amanami dohot inang dison rodohami yana komuna sian kesatuan Polri pada umumnya dan khususnya sian Brimob terkhusus nasian Lubuk Linggau rodohami amang do tamuna inang ima di undangan di Bagasan Sadarion na majalo pasu-pasu parbogason angginami na sian Bagas nitu hatta. Jadi di Bagasan Tikion kami parjolo tu amang na tua-tua nami berek kamu mawang torop sobiga do kami akayana komuna naro di Bagasan Tikion. Jadi dalam artian amang kami nadoho do marlas niroha di acara ni perkawinan ni angginamion. So kami senior kadang-kadang kami mendokon kapan undangannya, tapi Tuhan mengizinkan untuk hari ini. Jadi mulai di amang do inang saya tugajang nama urmuna saya anggi ama tutu di haliangi pinopar hamuna tujuluanon songonima na boy donon nami tu na tua-tua nami. Jadi untuk adik kami siniko ya Muhammad yang dohonon nami ate na jelas kami mandokon selamat tuhamuna dua, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru ate. Jadi tangiang nami, tangiang ni aka seniormu, jala tangiangmu, tangiangnya tua-tuai di oleh Tuhan. Ternyata hari ini Tuhan mengizinkan semuanya baik, ya. Dan uber kami be udah ngata masai rame di Bagasan Tikion. Jadi di son anggi nunga di botoho punguata adonggo. Jala babon nami don tu hita salu na kami na adong di Brimob adong go punguan nami jala punguan las niroha dohot suka dan duka ate dang daholan li las nirohai jongjok kami. Jadi inaroha nami nian tetap mak ho anggi ikon jolo sersan lapat doho mengoli nangi. Jadi nunga godang be pengalamanmu na berkeluarga nunga di beko boha tu tulang tu donga tubuh tu donga sahuta nang songoni tu kami seniormu. Untuk itu adik kami tetaplah bina keluargamu ya, jadilah ibu yang baik, mendukung suami, kegiatan suami ikuti ya, dan kegiatan di kantor diikuti. Jadi songonima nabui pasaton nami jalah di son ada rekanmu satu tim ya, satu tim. Mungkin adik kami ada mungkin sepatah dua kata yang disampaikan. Hilman, oke silakan. Yang satu kantor. Kami dari anggota Propos Lubuk Linggau Batalion B mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada abang kami Bribka Niko Sutara Saragi. Terima kasih. Jadi mulai ate tarsokon upasama amin nami tulai nami bintang naru wirisma opun dan sumorop ala pediamuris baru betetok torop sa ni solu sa matubotean ngani jalo lai pasu tuan saya gabe ma dan saya horas
dohami anak komo aduan dumargo au tahe baheno kudo sude pambai nami baheno kuhosona baheno kuhosana jamak dai nagi nabutui Aleluya ramoti matoto Yamami doho dai nagi Lehonu nagajah sahadu saur matua lehoro hanasona aduan dumargo ang tahe baloso kudol sude pambainani baheno kuhosona baheno kuhosanga gamang dai nagi nabujui Toto Yamami doho dai nagi pada osahi pada umara siadagi nang todilu mungagajah satu satu marnini marnono satu marnini marnono apa? Jadi untuk adik kami Niko ada titipan dari komandan kita Batalion A Danyon, Batalion B ya, dan rekan kita ada Julhadri dan Sahril nanti akan sampaikan. Jadi beliau tidak bisa hadir ke sini karena ada kegiatan di Palembang. Jadi beliau menyampaikan selamat untuk berbahagia ya. Jadi songonima tu angginami. Ya, siap dah. Memang siap. Musik asal pasar tani. Siap. Suka-sukamu Tuhan.
Haleluya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Mau lihat ya mak. Mohon perhatian. Joput. Nanti tambahannya setelah dia nyanyi. Nah dijoputlah dulu. Ya. Tambahin. Go ambil gini. Gitu. Boleh hati pak. Pamasuk mak tu katung jasni angginami. Jadi songon nambang hidup tikinaknya kami alang ngadong pesan ni angginamion kebetulan pare di dotong. Daku boto duet langsung atau solo. Kami berikan mik. Salku dianju hosude haudangan mambain marco goau jala taruliau pamolus ngolu ai dorma ado di baiko tuan paralu diriku Bantar pangan rohaki holan marni darupami bunga-bunga oloki iko kono dengaku matua iko kono dengaku madua pani doaku Tuhanang Tuhanku Bangan rohaki holan mani darubami marbunga-bunga oloki iko kono dengaku makuma iko kono dengaku makuma pangi doaku Tuhanang Tuhanku ditangi
Amang buru di suatu tu dengan pasal tamu pinggap penukuna pinggap pasu pinggap studio suara no pita hamba tu asa tok tong mahi dari pasu tu hatta jala tiu mapernidata 17 tahun dihita nomor hula buru Gabi tulang. adong di atas nana pura sirata bulung asolowan ni amat raja buru ni raja no pita hamba tu asa bertaba-taba Maria do las niro de hita 17 tahun adong musai di son perbuat sakti Anggi matutu sakti madingin sakti matu gupino parta 7 lanon mata kang majuaro tupahon itu hata perdiga basai asa pirma apa kibal bawal pasalawan pirim mata dita luju-luju nang pasamotan Matutu. adong musai di son namang baru rupiah na bolak natinopan ni pamareta ta napatudu matutong sa bertaba-taba Maria do las nero hadihita 7 lanon Gabi tulang. Asala adong mamusay rison di atas na tanggo-tanggo na gudang omasong simbol dia tanggon di partuturon do parohana dengan dihita nomor hula-hula nomor boru tulanon asasinur mapanahan gawenan niula tulubang jadi sonari partiki aku pasat tema tu ngomong bro Gabi ma Raja Nami Raja Bolon mauliate manang dihamu Raja Isitopul Raja Bolon naong di pasahat tamu tu hami songon pinggan pangalusi joli di pasmajo hupasipaton hami on dungipe asa margogo hami dinalaho mangatusi mangalusi sukun nesisi raja itu hami parburu muna hami marga rumah horbo dihita namar donga tubu dison nga hujalo hami tarsongon pinggan pangalusi sian rajai Raja Sitopul ope dosni roha mahita kupasahat tayo matu hita namar donga tubu isima sadam nama jalo mauliate ma jayanggon bado honok kumasongon hanin na tatua nama dok asani durung may napora-pora mangihut manang sinabu sibahut melorok kasilas ni roha las pamasukom may tuhajud matutu Bos baru hamur Raja Nami hudang kami do pengawan orang sok kamu mana
Son rodo kami do raja ni paboron nami rumah horbo lawan dapat tok kamu parodul nami budang do jalo kami tur ni burutai jalan di banido pasaton nai matu kamu sia sebagian ni tur ni burutai iman apa tuduhon mulai sadarion nasi sadar baru mahita dohot buruta ima natu beremuna asa hamu pe hami molo hami di jolo hamu mai budi molo hamu di jolo hami budi hami matutu si pangantubu hamu ma pai udut tuk sesadia peon haha parhudul name tulas maro hamuna lao majalosa utima musik. Si majutak si tolu sadaina ima tulang ni berenamion las rohanami ala tongdo dileok kamu tuhami sinamot ni boruta tuhami ima dohonon nami tuhamuna jala songon ni dok ni na tua hot balgaina tiang ni sopo balga tiang ni rumah saya di pasu-pasu Tuhan mahamuna saya segat jang umur hot pe jabui na hot doi margulang-gulang sia dia pe bere mangalak boru na hot doi boru ni tulang bison bere niko dohot ho boru hesti nunga dapok na niluammo juppa na di jalahammo na dua hiat kamu ngagabe sada imana di pasu-pasu tuhatta marhite-hite na posona na kini rejai dajang mau umur muamang dohono masong ni tua tubuh latai na tubuh sikuru saya tubuh anak mahamuatok tubuh boru dongamu saur matu Satabi mama amang raja bolon satabi maya bina sori pada satabi dihamuna om temen dengan sahuta narotu pesta lucu biar namyo lunga urur behali dohot parboruan madapat kamu tulang di pamoruan narai pasahaton titim manakku pon narotu jolo muna naliat nalo gulung nama taku gulung di sebelah cuma di dalam hati timaraku hidup mahaka pasu-pasu dan kini udula baik penjemuran nieme saya doi baru ditulang berani seperi ala pere ayo satabi mama amang raja bolon satabi marina inak sori pada satabi diham naliat nalolo saya rasi bae satabi mama amang raja bolon satabi marina inak sori pada satabi diham naliat nalolo saya rasi bae salai Lae itu isoro rohami membuat ulus negajang ulus na tebal do ulus tero rabu alai na pola bereng lae do itokku argani uluson alana uluson ulus perhitia do tutuata asa anggia ngananon boy di pamalum sai nilaiku do itokku ye songa tanya tuturo nokku saat di solo maina saat tuartean keliling mah alaiku pengulu do itokku satu parorasan satu panggabian Los pasamos los sauli siga chandrapuo pasado kumatuho la esilan sapon pasado kumatuho ito pinari
salisian Kaulah horma holong nasihat Tuhan Karahuma holong namar siha holongan Rampan udur hita dudolok tudoruan Buru Sergio ni nang nunga taban itu tu kami nang buruku. Iku saru para namu tuhami do tu sima tuam. Ye pos lorot ko dia nang buruku. Ajar suku kakak ni mula sebut ho. Ala dong do kakak misi. Au mabiar do buru. Ala dak ya ho tu debur. Angga mangalopa so nau roho. Ye mabiar do bapa. Alai aladong do Tuhani. Aladong do kakak mengudang isi. Marpan kuku kakak ni. Do tu sematu kami. Jadi opele tuhela nami. Masalah ni roha mamau. Hela ajari-jari mana. Ai badan ni do belga. Angga pikiran nak geleng do pe. Manurut tu sematu anak. Ati baru dah. Senari rodo kami mau ban ulos ima tu hamu na dua uloson unang mabere kamu uloson arkani uloson mang nasa dia ala na urus parhiti do berpudo hela martanya tu Tuhani ase anggia nya tibu dilihat tu hamu anak do boru ye ba si kono kumasong orang tes dua tusi boru kudo hela ko mangalaka tusi mendapat apa sehari ya putih mak matutu musik nami be kamu mak amang par musik nami ala oddo boru bangwara di hami jala boru sasada baik kamu majo lagu boru nabasa boru hasiaku boru sinua beuk Boru hasil
Pasuri Natorobi Berjumpa hoda borgu Batu resi yang kembali Sayuran lupa oinan Madu munsi batu ami Asa tanda koruni raja ho Tunggu anak sikoru Kami dono berberdua Tunggu anak kohon baru Sangat sama juga Iya, anak kaning artis Sasito Pulde. Oh, me baru iko burjudo masih najua. Wa ma najua iko lagi burjudo masih najua menangga. Gabe maho boru, gabe maho boru, Ramon elaki. Gabe maho boru, gabe maho
laki gabe maho boru gabe maho boru garai maho boru rapon laki Gabe maho